mazé ekkán bicí hálot soler guñça fara Mokkár mazé. Onorá hoi faro, iín beggúlun Allar amor soler dua. Tétolla bóli báiyain ókkol ferecani noóiyo. وما نزل بلاء إلا بمعصية وما رفع إلا بالتوبة. Iín bala musibot nólame illa de asé añárár guná hátalla bóliyoré, illa tulíbo de Allah subhanahu wa taalaye toba loiyóre. Hétolla bóliyoré, إحبتي في الله, zedún asó añár fúañijja ókkol, farailla ókkol, egana gucthí ókkol, báiyain ókkol, onorá Allar hañsé beggúne ruju ó, toba goró, istigfar goró. Allah subhanahu wa taalaye Kuran Córif ot formadde, وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Allah subhanahu wa taalaye ayat ibá nazil goijjé Allar nobir uore, Allar nobire hoódde, ya Muhammad, tuñí zettuk foijjonto asó háyator mazé, añí de asé tor ummotoré ki nodiyum, azab nodiyum. Agor zamanor mazé umamut sabika nobi tákiyoré, nobi ókkolor sámne de asé Allah subhanahu wa taala azab ókkol diyoré tarár koumoré hálak gorí félai kiyólla, tarár koum de asé Allar awamer, tarár ambiya ókkolor de asé hókum mozin nosolito de hétolla. Toi ayat ibár mazé Allar nobiye, Allar de asé Allah subhanahu wa taalaye bocarot dedde, añí nobi, tui tákile añí azab tuáñráre, asmani azab, hissi azab nodiyum. Yade nobi mori giyé goi, arekkán azab nodibo hoór, وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Yade nobi mori giyé, azab aibó de né? No, no aibó. Hóde zodi ítara ummot, tor ummot zettuk foijjonto istigfaror mazé táibo, toba istigfaror mazé tákibo, añí de asé azab no lamaiyum. Azab dui dhilla asé, uggúa asmani azab asé, ar uggúa hissi manawi azab asé. Asmani azab beggúne dekór, zilzal aiyér, oin aiyér, baade endilla de asé, biyaram aiyér, iín asmani azab, dhoóñr dhoóñr hótora hótora asmani azab. Iín loiyóre Allah subhanahu wa taalaye boiyat diyóre hálak gorí féla. Hissi manawi azab iín. Fulic aibó, dóribo, ek mar modde zaibó goi, hána hái no faijjum, biyaram óibo, ham no faiyum, iín beggín hissi manawi azab. Etólla bóli hálote guzora din dahá zar, iín beggín hissi manawi azab añáráre foóñiccé goi kiyólla, ó báiyain ókkol, añára bicí, beca bicí Allattú dure giyé goi, ó báiyain ókkol. Guruf ibá bana giyé, bicí cúndoijja gorí, bicí cúndor lage, kúci lager. Fara tara báñgi baade añára ammúta doloim. Tó doloiyóre ki gorim de de? Allar maasiya gorim de né? Óde agor dóilla farar mazé zendilla hálot zendilla accíl, bekkúne dekkó, kúliyóre hoó no forer, zar zar hálot te te bekkúne zani añára. Bekkúne zani, ei Mokka Córifor mazé Allar góror jiwar añáráre jiran bana raikké, aijja 40 bosór háilla babar loi boiyóre hotá hoóidde, ó fut gór hoóde 50 bosóre gór yián bainní de. Aijja Mokka Córifttu zaga foijjé. 50 bosór fán Allah subhanahu wa taala añáráre hondilla niyamotor mazé raikkíl. Yá Mokka Córifottú añára kama hók Mokkar adai no gorí, hók adai no gorí de tálla bóli añárattú Mokkattú zaga forer. Ó báiyain ókkol, mor dustó ahbab ókkol, gura fúañijja ókkol, gurattú dhoóñr óiye fara yíanor mazé fúañijja ókkol, ar egana gucthí asé de yían, ar fara murubbi ókkol, añára bekkún Allar ruju óiye na, Allattú magi. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah subhanahu wa taala Allar woli ókkolólla bóli ki nái? Dhor hóf ín nái. Aijja añárattú kiyólla dhor hóf ín aigiyé goi? Etólla bóli ekkán jinis, ekkán jinis, fañs ottó nomaz añára mosóitor mazé ada gorí na. Óto Taifottú lami de Mokkar mazé, wallah billah, fozoror nuwasot, zuhuror nuwasot, asóror nuwasot mazé uggúa bái dahá no za. Bicí hom, إلا من رحم الله. Honó aijja giya añí nomazi hoiddé no, bikkílin, becor hom eriya. Allah subhanahu, Suratul Mu'minun, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Hóde ó mumin uba najih ói giyé goi, kamiyabi ói giyé goi, honna ze nomaz de asé khucur sáte fore. Yáte añára nomaz uddá no fori khucu hontú aibo? Etólla bóli, أحبتي في الله, zidún añár cóñço dhoóñr asó, murubbi asó, fúañijja ókkol asó, beggín fúañijja gura fara yíanttú dhoóñr óiye dé. Aijja firak ói zaimbo beggúnun. Fara yían 12 mac 20 taríkka. Alfar bumé sittar bainor mazé hótom ói zaibou goi, bekkúne zar boitta tete zaibou goi, nofsi nofsi. Uggúa dóra aiccé dé beggúne kiyamotor dóilla, kiyamotor toltolar dóilla ói giyé goi. Iín hodin duniyar mazé ekkána gorí dóra dóri ódde, honó no marer, no dórer, hána no faidde endilla noór, sóke añçái só, iín tó ekkána gorí bidecor mazé ki laçái ódde, hondilla gorí duk fadde, gór báñgi félar, saruk mariyóre, fuain mori zar goi, hána no far, aijja 2 mac, 3 mac hísar goríyóre, añára endilla mazé nái. Aijjó niyamotor mazé así, Allah subhanahu wa taala añáráre aijjó buzáito sar, ó banda, añár ikká loti ai. Añí tuáñr ikká ek cíber aile átolla ek hát barai aiccúm, tuáñr ikká ek hát aile átor ikká añí dase ek hát aiccúm. Te tolla hoódde, أحبتي في الله, añára Allar uzu zaigói, toba istigfar gorí. Hodin amal asé, amal goille Allah subhanahu wa taala dase ki goré? Hefazot goré. Amalor mazé Allar wada asé, Allaye basaibó diyan, Allaye hefazot goríbo diyan. Amal ín ki hoór, foila cúruttu mazé zettú mazé endilla bola musibot ókkol aiyér, beggúne foila 100 bar de asé, góror mazé ahál ókkolore, fuaindóre, bibi fuaindó, bibi aindóre, zerfuaindóre, fuaindóre amal bari do. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ibá 100 bar ekzonore do. Ar uggwá لا حول ولا قوة إلا بالله. Ibá 100 bar ar ekzonore do. Ar istigfar, zeturilla istigfar asé, 100 bar ar uggwá ar ekzonore, ar báiyore do, fuaindóre do. Ayatul Kursi, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Ibá 100 bar dóre. Endilla endilla de asé, حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. 100 bar ar engori de amal ín goró, incállah, biiznil wahid, Allar wada asé, Allah de asé añárar hefazot goribo de yián, kúci dibo de yián. Ahibbati fillah, maf gori diyo, ín nizolla yó, onoralla, beggúnolla buliyóre. Te Allah subhanahu wa taala hoiyóre fúniyóre ín mozin amol goribolla toufik douk. Allah subhanahu wa taala añárare ekkán bala musibot aiccé yián tuli felok. Allah subhanahu wa taala e decor yiánor mazé amn o aman añárare cúndor gori de asé, táibolla, cúndor gori háibolla buliyóre, Allah subhanahu wa taala amn o aman táibolla buli toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.